I ku bosnan Louie Louie. Djaweps di buta sapatu pa Sinterklaas, ami tin nan butá na rei den kashi. Ke men habri mi ta habri kashi ki rato, anto spera ku mainta tin regaldu butá den nan nèchi asini pa mi pa maña mainta dia seis di desèmber. Shònan felis anochi. Bon bini tantu riba e plataforma di Facebook di Corant Extra, Extra Curaçao como tambe e canal di YouTube di Corant Extra cu tambe ta Extra Curaçao riba YouTube. Feliz anochi bon bini na e edicion aki di Den Ambiente cu Louie Louie. Awe nos tin basta un par di informacion pa bo. Nos ta cuminsa naturalmente cu informacion pa loke ta trata Festival di Tumba Hubenil cu tabata ta un meet and greet cu a tuma lugar anteayera. I fuera djasé awe nos invitado pa awe nochi ta Herman Manchi Harms ku ta e presidente di Fundashon Desaroyo Karnaval Kòrsou ku lo ta presente pa di e forma nos ban kombersá riba Karnaval 2025 i tambe tur e detayenan ku tin ki diferente eventonan ku ta pendiente pa tuma lugá. Huntu ku esaki naturalmente basta informashon ku nos lo interkambiá ku bo durante di e programa, pero ban start ku e presentashon di djamars di e rueda di prensa, e topa prensa ku tabata tin organisá pa Bold Stars Foundation, kaminda ku e presidente di e organisashon ku ta Heinrich Rich Pieter a hiba palabra i introdusí tambe su tim di produkshon pa loke ta trata Festival di Tumba 2025, Festival di Tumba Hubenil 2025. Tambe prensa, mayornan, pasobra kere mi mayornan ta e parti hopi fundamental di henter e festival. Manera Inka bisa, awe tardi ta e dia kaminda ku nos ta bai presentá nos 14 partisipantenan pa e kompetensia di Festival di Tumba 2025. Pari hóben talentoso, yen di spit, yen di energia, anto ta un plaser pa ami i tambe e tim di Bold Star pa por hasi e henter e evento aki. Pero promé k'esei mi ke pa bosan tambe konosé ken tur ta traha den henter e parti aki. Nos ke yama Lisha dilanti. Lisha, mi ta kere mayornan konosé Lisha kaba. Lisha ta esun ku ta atendé ku tur e parti mayor ku manda rekordatorio ku henter e kos. Keme tur lokal ta trata mayor ta Lisha ta hasi esaki. Nos ke yama tambe dilanti Christopher. Nan tur ta sakudí kabes esei. Nos ta yama Christopher. Christopher ta esun ku ta atendé e parti komposishon nan, ke men areglista, komposishon, e ta, komo ta bisa, e ta e e brug entre kompositornan i tambe e banda kual ku nos tin un banda ku ta Tumba Orchestra Band y nos ke yama e directora di e banda ke men esun ku tin e trabou hopi dificil Nani nos ta yama Nani dilanti un aplauso pa Nani shonan Nani ta esun ku tin e trabou di a organisa henter e banda di nochi tras nochi ke men nos a kuminsa kaba ke training nan kaba ke men e jefrouw dilanti aki ta hasi e tremendo trabou Di ku ora bon, e e tokadónan aki ta diferente karakter ke men. E jefrou chikitu, kurpa chikitu ki ta dominá henter e parti aki. Nos ke yama Naila tambe dilanti, Dia Naila Narcisio. Dia Naila ta esun, hopi hende konosé Naila, nos skùif un diki, hopi hende konosé Naila pa aktris. Actriz, manera ta yam'é actriz di primera, primera ora. Naila ta esun, manera bo san sa, nos tin un, nos ta kere semper, of nos ta kere no, e ta un festival di mucha. Anto ora bo ta, ora bo, ora bo tin un festival di mucha, bo ta bin ku fantasia dilanti. Anto Naila ta esun ku ta bin ku e storylinenan bunita ku nos ta mira den henter e festival semper. Semper tin un historia. Manera nos ta tin un temporada kaminda e corona pèrdè, un por aña e corona ta tin sientífikonan a traha henter un kaha kaminda e hóben ta drenta den dje pa bisti. Nos ta tin corona corona land kaminda e corona a baha ku drone. Tur hende a keda, mi mi a spantá spantá, so mi di esei ke corona aki ta bai kai den nos kabes. Corona corona bin ku drop ke men. Naila, un aplauso fuerte pa Naila pa mi i un aplauso fuerte pa henter e team aki ku ta traha di dia i anochi pa. Tumba hubenil pasobra kere mi ta nochinan sin drumi anto sin kita nos falta mas hende si shona nos falta mas hende mi ta kere awor kinan ta wak nos na television be kinan ta come mi pero nos tin henter un team grandi ku ta hasi henter e trabou aki incansabel anto e ta un trabou impagabel tambe mi tin ku bisa bosan pasobra e e satisfaccion ku nos tin ku ora nos mira kada un dje muchanan aki smile para riba e escenario ey. Ok, shona, mi ke pidi un aplauso pa tur e dieskuater partisipantenan aki ku ta den e kontienda. Anto sigur sigur ta hóbennan ku kere mi ku ta trahando hopi duru for dje awor aki. Bon, mi ta bai sigui papia hopi Inka. Mi a bisa mi ta papia hopi pero Mi ta Inka tambe mi ke trese esaki tambe dilanti manera nos tema manera Inka kaba di splika Koprokamo. Koprokamo ta e organisashon ku ta para boso nan sa ke Koprokamo ta nifiká? Koprokamo ta Komishon Pro Kantika di mucha. Yes, toch? Mi di nee, toch? Etnaika? Ke men ta un organisashon ku ta a wòrdu fundá na aña diesnuebe ochenta i piku, laga mi bisa ochenta i piku, so si ora ta bisa wak mi wòki, e ta kita mi garganta afó. Ochenta i piku kaminda Danny, bo tambe tabata un di e kantantenan di Koprokamo. Nos tin awor aki tres persona ku a keda na bida di henter e organisashon aki. Nos tin señor dòkter Roy Herveen, ku tabata un dje breinnan tras di henter esaki. Bo tin señora Arlene Anthony tambe, ku Antonia, Arlene Antonia. Anto nos tin tambe Wendell Sacré. Sea Wendell Sacré. E tres personanan aki nos tin ainda, ainda no, ke sei ke mi ta papiando, pero ta tres personanan ku tabata pilá grandi tras di Koprokamo. Kaminda nos a tin un stadion di sup yená ku hende, anto tur hende tabata baila, tur hende tabata gosa, anto e eksperensha ei tabata e eksperensha dushi. Na 2022, entre 22 23, nos a traha un dokumentario di Koprokamo. Esei nos no a present'é ainda. Mi ta kere mas den futuro nos lo bai presenta esaki of no Inke. Nos ta bai presenta henter e documentario caminda bo ta tin Lora di Machi Dora. Nos a combersa cu mayor e señora cu ta e mama di Josain Wal cu a tra e pieza Lora di Machi Dora. E ta bai splica con bin el a yega na Boso ta corda Lora di Machi Dora si to? Ah, so no tambe ta masha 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 bieu. Pero sigur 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 informacionnan balioso cu ta tin anto tambe informacionnan tambe con bin Koprokamo a kai un ratu, bo le lanta. Ke men un un dokumentario, kere mi un eksperensha pa nos tur akinan. Hopi hopi great ku nos ke kompartí ku bosan mas despues. Bo? Awor aki si mi a papia hopi. Bo? Nos ta sigui, anto mi ta pasa pa Inka bek. Danki na Rich y un aplauso fuerte pa e team cu ta traha incansabel pa prepara e hobennan aki anto mayornan sigur sigur e escoho pa laga bo yu participa ta uno bon. Laga nos yama el e team di produccion cu ta trahando cu Bold Stars Foundation pa loke ta trata organisacion di Festival di Tumba Hubenil 2025. Seguidamente a sigui e ora ey e presentacion di e participantenan y nan cada un a haya chens di scoge nan number. Esaki a tuma lugar door di tuma un cassette over for di e bailarinanan di Explosion Dancers cu tambe forma parti di e show djasabra tardi y pa Tantu e bailarinanan komo e partisipantenan tambe e format di kasèt di muzik ei un ta konosí pa nan. Pero ban wak kon e parti presentashon a tuma lugá. Number uno, Alsjeblieft. Number Number dos. Number tres, Number tres pa Tiara. Number kuater. Number Number sinku pa Angel. Number un seis ah Number shete Lucky seven. Bon, y nos ta mirando aki tambe con e hobennan ta bezig ta cuenta number, ya caba number nuebe. Ora ku e video kaba, señor direktor, nos ta ripití e bèk un ratu, ya e ora i mi tambe por duna e órden di presentashon di e partisipantenan tambe. Raylipo Martina ta number unu pa loke ta trata Tumbo Benil 2025, Luis Shaiden Jansen ta number dos, Tiara Martina Giterson ta number tres, Rayen Merencia ta number kuater, Angely Francisco ta number sinku, Tishona Gumbs ta number seis, Faber Leon Doran ta number shete, Nedion Sluis ta number ocho, Rojan Neily Cleofa ta number nuebe, Kady Trinidad ta number dies, Kayden Isa ta number diesun, Said Bito ta number diesdos, Tishon Catalina ta number 13 y Siandro Anthony ta number 14. Esey pues ta e 14 participantenan. Nos ta mira net awor ki cu Isa ta caba di tuma su number y ta mustra y e pret di henter e ambiente di presentacion aki di e tumberonan hubenil aki tabata de hecho cu tin di nan ni e ca di e casetnan por abri paso nan ta conoci cu e formaat di caset cu muziek riba dje paso ta Manera ta bisa na hulandes voor Christus, e ta prome ku nan i te hasta prome ku e hobennan tambe ku ta forma parti di Explosion Dancers ku tambe a presenta. Pues algu great pa nos por a tuma nota di dje kaminda ku e hobennan na un forma kreativo a saka nan orden di presentashon. Apart di esaki nos a probecha tambe e oportunidat di por a kombersá tambe ku e presidente di Bold Stars Foundation, ku ta Heinrich Rich Pieter, pa di e forma nos a interkambiá i hasi un par di pregunta relashoná ku e evento i organisashon i e preparashon ku tin pa Tumba Hubenil 2025. Rich Pieter, Luis, bo tin tres edishon kaba ku bo a dirigí pa loke ta trata Festival di Tumba. Nos ta preparando pa 2025. Bold Stars. Yes, Bold Stars. Ki ta e espektativanan? Wow, Luis, bo a bisa espektativa ya kaba na mi un batimento di kurason kaba, so dia ta yegando, dia ta yegando. Nos ta trahando di dia i anochi, esei si mi tin ku bisa bo Luis, di dia i anochi nos ta trahando hopi, hopi, hopi duru, un team Tremendo, bo por mende. Tin ta gusta pleita si, no si gaña bo. Tin ta gusta pleita, pero pleita sano pa nos por logra lo maximo exacto. Anto esey nos ta focus riba dje, di cual cu nos por logra lo maximo cu cada un dje muchanan aki. Ante aña aki nos tin un challenge trobe, dicon? Pasobra nos tin un cantidad di mucha cu ta nobo, nobo, nobo. Den ta para anto e e e e e e ta e ta un guia otro for di locual normalmente bo ta haña bo ta haña ke muchanan cu a pasa caba nan ta bin nan ta prepara caba pero aki bo tin bay duna un extra training extra guia anto no solamente e mucha mayornan tambe pasobra eigenlijk e nos ta bisa e e e debilidad si exacto anto e debilidad di e organisacion di cosnan asina aki ta mayor pasobra e mayor ta mas nervioso ku e yu. Ke men bo ta ya bo ta deal mas ke mayor ku e yu mes. Pero loke mi tin ku bisa bo ta nos tin un team hopi great. Esei si, team hopi hopi great energetiko. Esei pa mi ta importante. Si e no ta energetiko Luis, kere mi. E ta bai, e ta move. E no ta move. I bo mester move. Exacto. Anto e team ku mi tin, mi no mester gaña bo. Hopi dushi. Rech, Fecha, ki dia kasha ta sali na benta? Konta mi algu chikito. Aha. Fecha di Tumba Hubenil ta dia 25 di januari 2025. Esei ta, ante ta bai tuma luga den Capital C, kual ku nos ta bisa ta Dome, Airport Venue, tur hende sa. E ta bai tuma luga, anto awor ki no tin e smusha pa oma keda kas mas, ke mi mama por bin ku oma so tin solo. Juist, Ke anto men bo tin ta den airco. friu. Exacto, bo ta den friu. Ke men e ta bai ta, anto un kos mi tin ku bisa tambe pa pueblo di Kòrsou sa ku huntu ku FDKK e aña aki nos ta baha e tarifa di e e karchinan. Pasobra nos ta nos ke mas mucha, nos ke mas hende eksperenshá henter e ambiente aki, kual ku ta dies florin pa mucha. 15 florin pa hende grandi so so ke men no tin kwesti ku bo ta bai haña bo na porta ku bo tin bo ta bai haña bo ku pone karchi ta subi pero mi no ta rekomendá niun hende ku ba karchi na porta durante simannan ku ta bini nos e informashon ta bai sali unda tur por haña karchi pero mi por kuminsá bisa si ku por haña karchi serka kada partisipante mes tambe por haña karchi un komo masha great bes. E tema of e tema ku nos a skohe e aña aki ta Back in the Time, pero bayendo na e origen di Tumba Hubenil, kon el a kuminsá. Koprokamo. Koprokamo ta ta un di e, mi tambe chikitu, si mi mama tabata sa na unda ku e por a skibi mi nòmber pa mi por a bai, e temporada mi mama ta Na wak lo mi keda gana manera boy dap den den Tumba Hubenil. Den Tumba Hubenil. Ora ku bo wak awor aki 14 hoben ku ta bai bai partisipá E audicion a tuma lugar. Nos tin talentonan nobo na caminda? Yes. Yes, Kòrsou ta brota di talento, Luis. Kòrsou ta brota di talento. Wak, Bolsar ta un fundashon di kual ku nos tin henter un, ban bisa un skol di kanto kaminda bo ta mira hóbennan na Kòrsou, hóben, for di mucha ku ku algu insólito, laga mi bisa asina, algu insólito di talento ku ta brota na nos isla akinan. E dieskuater muchanan aki ku a pasa oudishon, so normalmente e temporada ta kòrtiku, anto ami pa safe m'a bisa organisashon ku mi ta bai ku diesdos pa safe, pero mirando e oudishon ku nos tabata tin e muchanan ku a presentá ei, Luis, E huradonan aya nan ta saka dieskuater. Keme ami ta ku man na kabes ta pensa, hey, mas logistica, mas kos di logistica ku bo tin ku hasi ku tur eseinan, pero kurason na luga hasi, anto nos ta ban p'e, nos ta ban p'e. Rech Pieter, pues ku a duna algu di informashon pa loke ta trata Festival di Tumba Hubenil. Nos ta kombersá tambe ku e direktor musikal, e lider di e orkesta ku ta bai kompañá E hóbennan Nadian Martina i Nadian tabata tin e siguiente reakshon riba e preguntanan ku nos a hasié. Nadian, kon ta bayendo ku e preparashonnan pa Festival di Tumba? Bon, preparashonnan ta den full swing. Nos a kuminsá kaba ku algun tumba ku nos a risibí. Dus mi por bisa nos ta riba e bon kaminda. Pa e públiko por komprendé kon e preparashon ta bai awor aki, E tumbero tin su compositor e tin su areglista. Con e proceso ta sigui despues dje? Laat mi splica asina aki. Nos tin un comision, manera nan a splica Christopher ta e brug entre banda y e areglista of mama cu ta regel pa nan por ricibi e tumba. Ora Chris ricibi e tumba, ami como na cabes dje banda ta ricibi e tumba, enton mi ta. Prei pa e musiconan pa nos por cuminsa train. Ke manera ora bo ta ricibi un pista, Sí. anto musiconan ta cuminsa train. Corecto. E parti di di e orkesta mes cu ta bay bay compaña, cuanto musico nos ta papiando di dje y y seccion di brass, kico nos por spera? Bon, normalmente si mi por referi na e aña aki, Sí. Tumba Juvenil Orchestra a compaña cu Un banda, anto ke sekshon di bras ku ta bini for di afó, pero e aña aki mi a kis tòg pa mi parti e tim di melo, no, e tim di ritmo, dus melodia ta keda kon normal ta toka tur dieskuater, anto e ritmo ta wòrdu partí den dos, dus mi tin un sekshon di ritmo ta toka shete tumba, anto e otro ta toka shete tumba. Kuantu músiko nos ta papiando di dje? Nos ta papiando di, den mi kabes si mi konta, nos tin sigur un. Diesocho. Diesocho músiko? Sí, korekto. Ku ta bai bai hasi. Pa loke ta trata e e dirigí henter e grupo di diesocho ei, Damita Young, what's the challenge? Kiko ta e Kiko ta e challenge? challenge? E challenge ta deal ku kada un persona pasobra nan kada un tin un karakter. Anto di mes komo músiko na Kòrsou nos ta drentando e temporada un tiki drùk. Dus bo tin músikonan ku ta den otro banda ku tambe tin otro kompromiso. Anto e ora ei e challenge ta pa purba haña tur hende huntu pa nos por train e tuma. Dus esei eigenlijk ta e challenge mas bien mi por bisa, pero verder kua ku nan lo hasi nan trabou mi tin shen por shento konfiansa ku nos lo logra pa duna un bon presentashon pa tumba bini den 2025. Ke hóbennan mes kuantu bia, kuantu oportunidat ta presentá pa e hóbennan por ensayá? Anto na ki momento nan ta join bosnan komo banda? Na ki momento e tumberonan? E tumbero ta join e banda. E tumbero ta join nos na momento ku nos tin e tumba kompleto. Dus, pa fasilidat mi ta kis pa banda so train e tumba, areglista ta bin bin touch up, Anto ora ta zover, nos ta yama e tumberito, e ta bin bin pasa su piesa, nos ta sigur un tres, kuater, sinku, depende kon e tempu ta duna, nos ta duna nan mas tantu tempu posibel pa nan por sinti nan konfortabel pa ku e tumba, pa nan por duna un bon presentashon. Bo sekshon di bras e ora ta parti final, bo por bisa di Sí, esaya. korekto, korekto. Nan ta bin mas den final, mas serka di e fecha pa tumba hubenil, pero entretantu kon un banda ta train, Tin e pieza domina, despues tumbero ta bini, anto mas den final nos lo tin un ensayo general laga nos bisa cu tin bras, anto cu tur hende ta hunto e ora ey. Bo a scucha un par di tumba caba? Sigur. Con e ambiente ta den november, december ki scucha un tumba Di scucha prepara tumba, pa bay? Ah, ya, mi por bisa no ta mi prome aña. Dus pa mi el bira un kustumber kaba ta den ambiente di tumba kaba. Dus e ta e ta dushi, pa mi e ta dushi, pa mi e ta un dushi feeling. I ku bosnan Louie Louie. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Explore the fun, Fun Miles. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter. Den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. I ku bosnan Louie Louie. I nos ta bek den ambiente ku Louie Louie. Nos invitado pa awe nochi manera nos indica ora ku nos a start programa Herman Manchi Harms. Manchi bo nochi, bon bini. Un felis anochi Louie. Contento un bia mas di ta ei den studio. Wel oswar nos ta den december cu Papa Pascu aki pero contento y wak pa nos por papia un tiki di carnaval. Pendiente pa bo mesa. Manera cu nos Papa Pascu caba di parti su regalo na e baño dia 25, 26 na e Boxing Day, nos cuminsa prepara e ora pa nos bolto henter nos set up asi e prepare pa carnaval. Pero all by all, let me start cu e pregunta asina aki. Con ta? Dushi, masha dushi mes. Hopi contento. Gradicido tur dia cu nos por lanta y move y mirando cu nos ta acercando e temporada di carnaval aun mas dushi mi ta drinta seca bo y mira e item di e tumberitonan cu a saca nan number. Cosnan ta hopi great, bida ta dushi. Sí, juist, esey sigur ta e caso. Conta cu e, lemme bisa asina aki, cu e preparacionnan nos tin un Temporada di Carnaval na caminda. Recientemente, siman pasa bo sa tene rueda di prensa caminda cu a duna informacion con ta cu Len bisa asina ki ke animonan ba start. Sí, no, bo ta mira cu ora e temporada di Carnaval ta un tiki mas largo, den e caso aki bo por bisa cu e siman di marchanan principal ta te cu 28 februari Unu, dos, tres ku kuater di mart, bo ta mira ku den kuminsamentu di desèmber e ánimo ta un tiki ménos normalmente ku ora ku e karnaval ta fin di yanüari, febrüari. Dus bo ta duna e espasio pa por selebrá e Sinterklaas, e Pasku ku e Aña Nobo. Pero mi tin ku bisa bo, mirando e desaroyonan ku di e aña aki, kuantu grupo a presentá nan trahe kaba i kon e trahenan aki a lusi, e entusiasto, entusiasmo karnavalista, karnavalesko, ta inkreibelmente haltu. Si bo pasa hopi na sierto sedenan ta manera ta den Trabou januari tin nos si ta den januari nos ta anto ku den bòkte bo ta. Anto e loke ku ami mas ta gosa ta ta e hecho di it doesn't matter e entusiasmo t'ei e tramentu trahamentu adelantá gruponan ku tin nan laga mi yama el nan sekshonnan na Hulanda tambe ku tambe ya ku e midí hasi tur kos kuminsá prepará anto ora ku bo bai skucha kon ta ku Buelonan pa bin Kòrsou pa ku temporada di karnaval bo ta mira ku e e he lei mi bisa asina aki e hendenan bibá na Hulanda mi ke papia di yu Kòrsou so pero tur ku ta di abla papiamentu bibá na Hulanda a sea skohe sea mi ta bin pa Pasku ku aña nobo òf mi ta isa antrèm numa pas'é den friu pa mi por mek pa mi t'ei pa Esun luna di Festival di Tumba bay topa marchanan. Mi tin ku kue mi mes, temporada ku ami ta biba na Hulanda, ta asina e tabata ta. Ta un eskoho mi tabata hasi, e e sufri e in 31 december ketu ku e sneeuw ke kone na Eindhoven, anto warda bin tumba, anto mesora mi desishon ta tuma no tumba bay karnaval. Sí. Paso e e karnaval ta asina den mi sistema ku mi ta sufri e 31 december tumba. Manchi, let me let me start ku un pregunta basta serio den den Henter nos kombersashon, ounke ta un kombersashon serio den un forma amikal, ora bo a anunsiá e budget, e loke bo tin mester pa organisá karnaval, e 1.8 ei a shòk mi un dado momento. Sí. Louis, e no ta un sekreto. Ken ku ke por pidi OSCS, pasobra esei ta nos deber. Bo por wak e relato finansiero. Anto mi por spliká bo for di mi kabes ku bovoorbeeld e gastunan ta asina ora bo mira kiko ta kosta apertura di karnaval, kiko ta kosta organisá un tumba hubenil, kiko ta organisá eventonan di elekshonnan. Anto Tantu tumba hubenil ku eventonan di elekshon no ta e gastunan solamente di organisá e evento. Ta bin lokual ku nos ta yama e nazorg. E nazorg ta ku e reina, prins ku pancho, e rei ku rei tiener, E guia, e outo. Nan ta bai jump in, nan ta bai eventonan di karnaval. Tur e kosnan ei ta kosta sèn pa nan pa nan trahe, pa nan bebida, pa nan kuminda, e outo ku bo tin ku paga, gasolin ku bo tin ku paga, e rei di tumba ku bo tin ku trat'é bon ora nan bai den marchanan di karnaval, bo tin ku sòru pa nan, bo tin ku sòru pa e grupo ku nos ta yama grupo di embahadornan ku ta habri karnaval, nan mester tin un DJ, nan mester tin un trailer, nan mester tin kuminda, nan mester tin, dat kost allemal gèld. Daarnaast komt erbij kijken ku un karosa di un karosa hubenil ta kosta bo fásil 25 pa 30 mil helu, kaminda di grandi ta 40, 50 mil helu. Tur e kosnan aki ta kosnan ku pueblo di Kòrsou ta verwagt ku tin den karnaval i ta asumí ku nan mester tei. Pero tur e kosnan ei ta kosta inmensamente sèn. Ora ku bo wak e e kordinashon di e marchanan, nos ta bisa semper nos karnaval di Kòrsou tin ku krese. Partisipashon di gruponan hubenil ku tiner tin ku krese. Pero hopi hende no sa ku FDKK ta responsabel pa supsidiá e dos marchanan, tantu di tiner ku hubenil, den e forma ku si un grupo di hubenil bai karnaval, si nan tin un DJ, nos ta supsidiá ku 2000 florin, si nan tin un banda, nos ta supsidiá ku 4000 florin. Mesun kos ta konta pa e gruponan di tiner parei. Kont'é heel simpel ku tin 20 grupo di mucha, tin 16 grupo di tiner. Laga nos ku un promedio di 50% tin DJ, 50% tin banda. Ya einan kaba, bo tin mas ku shen piku mil heldu ku bo tin ku paga na e kos ei so. Ora nos tin evento di klousura, evento di klousura, bo tin e premionan ku nan ke haña, bo tin e organisashon ku bo tin ku organisá un evento di klousura ta sali bo fásilmente alrededor di shen pa shen i sinkuenta mil florin. Dus, dus e, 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 komo ta bisa, e breakdown ei ta un breakdown ku mi por mustra bo, eigenlijk mi por a bin kuné pasé akinan bo ta mustr'é, pa bo, pa bo bende e cupnan ku nos ta invertí den dje, bo tin ku kumpra nan. Ta un invershon bastante grandi pa bo por kumpra nan, pa mi por bende nan, pa mi por haña fondo. Anto tur eseinan ta yega na 1.8 mion florin. Manchi, e e pregunta kardinal despues dje esei ta bira e ora ei, kon fásil òf kon difísil ta? pa haña sponsor? Well, laga mi purba di splica bo asina aki. Loke cu ta haci e cos dificil, anto mi ta comprende, mi ta comprende cu e sponsor, ora bo acerk'e como Carnaval den su totalidad, ken e sponsor tin cu sponsor? Organisacion di Carnaval, cu ta FDKK, Asociacion di gruponan di Carnaval, gruponan di Carnaval, Stelage Canticaya, bandanan ku ta partisipá, tumberonan ku ta pidi sponsoring, aktividatnan di jump in ku jump out ku ta pidi sponsoring. Dus e sponsor ta mira unda e ta haña e mas kobertura, e mas merkadeo, e ta sponsor. Loke mi a bin ta boga e último dos añanan ta ku kompanianan tin ku realisá ku bo tin sponsoring anto bo tin donation. Lastimamente mi ta bini for di e mundu ei ke meni mi sa presis kon un presupuesto di merkadeo di un kompania komersial tin ka den otro ku bo tin un presupuesto di merkadeo ku tin di basá riba benta ku ta sales, bo tin un presupuesto riba brand equity ke men krese bo marka i bo tin un presupuesto di corporate social responsibility ku ta duna bèk na komunidat. Anto ami ta bisa semper, ami ta bisa semper tur kompania, ora bo sponsor FDKK òf AGKK, no mir'é komo un sponsor, mir'é komo parti di un corporate social responsibility program di bo kompania. Duna bèk na e komunidat di loke henter aña bo ta hasi negoshi kuné. Pasobra karnaval ta un evento kultural sosial, si e organisashon no organisá e karnaval, E gruponan no por marcha den e den e kayanan di karnaval. Anto pa esei bo tin un responsabilidat komo komersio, no di gobièrnu so, pasobra hopi bia nos ta bisa ta gobièrnu tin ku hasié. No, mi ta kere gobièrnu bin ta hasi un bon trabou dor di pone un bedrag disponibel pa nos por traha. Al kontrario, e aña aki el a subi e supsidio pasobra nan a mira di bèrdat ku no ta koe kèns mi ta papia. Awor, e komersio, pa ami, tin e responsabilidat grandi di duna bèk na e komunidat dor di doneer na e organisashonnan aki. No, e ta, e ta, e ta, m'a keda sintá den stul e dia ora ku mi ta, m'a tende e bedrag, anto Mi ta, Bo ta imaginá bo mes tin bia, ora bo sinta pasa tur e kosnan ku tin wòrdu organisá, ku gobièrnu ta sun kumpra, laga nos bisa, sierto aktividatnan serka bo pa e organisá, pero all by all e hende e e marshanan hubenil, e food and beverage, nos no a papia over dje pidi mes ku e e tiner tampoko, ku tambe bo tin di perkurá p'e sòru pa tur e kosnan èkstra ku Nos ta ku nos ta ku paga tur bus, eh, pa mucha, pa buska nan na nan sede. Bin ku nan salida, hiba nan bek. Nos ta sponsor pan dushi pa tur grupo di karnaval. Nos ta sòru pa tin koi bebe ku koi kome pa nan di sierto sponsor. Pero e kosnan ei tur ta kosta nos sèn. Anto anto e no ta un kos ku bo tin hendenan ku ta traha pa organisashon durante henter e temporada ku ta kosta sèn. Pasobra ta ta hendenan por ta vrijwilliger so. A base di un plataforma ku nan tin ku duna ora pa nos komunidat. Al kontra, al kontrario, nan ta duna un prijs abou, pero tur e kosnan ei ta suma pa nos por yega na e organisashon di karnaval. No, e ta algo hopi, lei mi bisa asina aki, hopi karu pa organisá. Mi ta spera ku bosan ta logra di bin kla tur aña pa ku e parti aki pa loke ta trata sponsoring pa e esnan ku ta hasi donashon pa karnaval i pa esun ku ta pafó pará ta konsiente tambe ku it's not easy pa bo organis'é anto tin bia promé ku bo start sali reklamá sòru pa bo sa kiko ta e sirkunstansia bou di kua e organisashon ta trahando pa por logra Pa nos por tin un karnaval pa bo yega kant i kaya pone bo stul kai sinti wak karnaval anto biba ki evento anto nos ta ri sali bin sinta wak sinku minut pasá e djesun man dje sa ke koki ainda. No, anto eseinan ta e kosnan lastimamente ku nos tin ku sigui eduká. Nos komo Fundashon Desaroyo Karnaval tin e e deber tambe di duna informashon. Anto eseinan mi ta purba hasi na mi manera via di e programanan aki Pa hende komprondé ku hopi bia organisá karnaval no ta nifiká solamente e marcha, saka e marcha, ta ta hopi mas kos ta kòm derbij kijken. Anto sakamentu di marcha mes ta un kos ku kasi bo no tene den man pasobra bo ta dependé di gruponan, bo ta dependé di openbare orde, bo ta yen aspekto pero bo ta purba hasié mihó ku bo por. No, esei sigur. Ban pa e actividadnan for apertura di carnaval. Ultimo dos añanan den Curaçao Festival Center, awor ki boso a sakele y nos a ban caya bek. Sí, e tabata un cos, mi tin cu bisa, un exito rotundo den Festival Center. E concepto ta un concepto cu tur hende a gusta. Tabata un airo nobo, caminda bo ta tin e marcha di carnaval ta pasa, e artistanan ta perform. Pero dos kos a bini dilanti tur dos aña, anto einan mi ta haña hopi great ku nos team ta tende, tabata ku e parada di karnaval tabata sali ochor. Anto nos tabata sali promé ku e grupo di hubenil, despues tiener i hende grandi. Anto hopi di e lidernan i e mayornan tabata bisa nos ku e kos ta great, pero e orario di ochor nan ta haña muchu lat pa un mucha di seis ku shete aña e ora ei tin ku desfilá den Festival Center anto pa despues ta den un evento te un ora di mardugá di hende grandi. Anto e di dos punto ku semper a keda serka nos ta ta ku e konsepto ta great, tin akohida, pero tòg e pueblo ta sinti ku mester tin un kos riba kaya, tin un kos pa nos habri karnaval riba kaya. Anto esei nos a disidí ku e aña aki nos ta bai kombiná e dosnan. Anto nos a yega na e konsepto kaminda nos ta bai tin dos parada dia diesun di yanüari. Un parada ku ta sali sinku or djatardi ku nos a yam'é e Karnaval di Mucha. E Karnaval di Mucha ki ta sali na Rooseveltweg alrededor di Pizza Hut. Anto e ta jump bai Curaçao Airport Venue. Anto tras di e trailer lo tin e grupo di e Carnaval Hubenil cu ta disfrasa nan mes pa despedi di nan di nan trahe e aña aki. Anto tras di e grupo e mayornan por cumpra t-shirt pa e e muchanan jump cu nan tras di e grupo. Esan cu no tin no tin grupo. Trahe. Kimen bo ta haña bo cu un parada di Carnaval y un jump up. Pa mucha. Pa mucha. E ta sali e ora ei i e ta jump bai e Curaçao Airport Venue. Anto na venue e ora ei bo ta haña bo ku inter un, bo por bisa un Carnaval Village ku bouncers-nan pa mucha, ku un food court area, ku un Carnaval Market. Anto e e trailer ta real pasa manera nos a trahe den den Festival Center ku su tribuna i a banda, ku su kos aki banda. Anto e ora ei e evento di mucha bo por bisa ta dura di sinku or dje tardi te nuebe or dje nochi. Ok. Ocho or di anochi ta sali ora di dos marcha na e mesun lugar, Rooseveltweg, alrededor di Pizza, alrededor di Pizza Hut. Anto einan ta sali tres trailer. E prome trailer ta sali ku e tienernan, tras di e tienernan ku e grupo di tiener ku nan disfras. Tras di e grupo ei ta bin e tienernan ku a kumpra un t-shirt ku ta den e jumper. E di dos trailer ta sali ku e gruponan di adulto ku nan disfras. Anto e di tres trailer ta e jump up. Ku bo ta kumpra bo shirt pa bo jump up. Anto nos ta jump e ora ei, anto nos ta bai e mesun Curaçao Airport Venue, pero esakinan, esun ku a kumpra un t-shirt pa e tiener i e adulto, Ta drenta e ora automaticamente gratis den e Carnaval Capital C, e Carnaval Do, anto e den nos tin un Jump In Festival pa nan te dos ora y madruga. Bon. Ke men ene ku para kant i kaya, prome ku sinkor, pa e por haña esun di mucha mira, ke ta sinta warda e otro un sali ora. Warda su otro sali. Ke distansia ta? Awor ora bo ta splika, mi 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 a kuminsá pensa mi di, Nos ta yega e distancia cu Mar Juvenil ta cana con normal di otro banda, toch no? No, no, e ta un distancia, e ta un punto shete mia, entonces semper mi ta brua De mia ke. Mia cu kilometer, un punto shete mia. 3.4. 3.4 kilometer si mi no, mal twee, si ta mal twee toch, 3.4 kilometer. Anto bo tin cu mira e ora ey cu e 3.4 kilometer ey ta genoeg, pasobra ora bo yega bo caba. Bo ta sea den e E playground, e playground parte ku e fo'i. muchanan òf bo ta den bo jump in ku laga nos pone si nos kuminsá ocho or bo ta jump un ora i mei, un ora i tres kuartier bo bisa pa dies or jump in ta kuminsá te dos or di mardugá. Sí. Nos tin tur e bandanan konosí den e e jump in ta kos ta un konsepto nobo, un konsepto hopi great anto mi ta kere ku E lo bai sla an djesun di yanüari, ma komprondé di mi team awor aki ku entrante awe te dia 12 di desèmber tin e Sinterklaas special. Men ticketnan ta Ti mag wak den mi telefòn un ratu si, pasobra ta kabi mi a kabi haña informashon einan mi wak team di apertura boso a yuda mi. Apertura kinan aki si mi no ta hera nan a kabi manda mi t-shirtnan. Ate karchinan aki nos tin Sinterklaas special. E Sinterklaas Mester special. bril tambe, no? Oh, ainda no. No, e Gabriel mester ke tu bai. E Sinterklaas special pa hende grandi su t-shirt nan ta 25 florin so. Si. E men 25 florin Bo ta ku bo dry bo ta fit. jump up i jump in. Si. Bo ta drenta den e dome. Di tiener ta 15 florin. Anto di e muchanan dies florin. Sinterklaas special. Te Kada, dies. kada un ta un koló diferente, kada un Kada ta. un ta un koló diferente, Louis. Nos por mustra bo tambe, ta na kabe mand'é pa mi aki. Kada un koló diferente. Ta e koló aki, bo ta e blou, ta e lila. Ok, alright, great. Ke men di. E reakshon ora ku bo sa anunsiá e kambio aki, pa loke ta e reakshon di gruponan? No, masha great. E gruponan ta e masha great ku nan por subi kaya. Esei ta un kos great i ku nan por sigui balia tambe den e jump in. Ta un kombinashon di karnaval, parada di karnaval, jump up i jump in. Ki men di el a bira aun mas tantu ku lokual ku ta Festival Center. Dus hopi Bo sa great. kende ke mesun format lei puntra esei over di ku esnan ku partisipá ta risibí un Korekto, vergoeding? korekto. Nan ta, nos ta sigui stimulá e partisipashon aki dor di duna nan un espasio pa rekoudá fondo. Recorda fondo. Algo tambe cu m'a tuma nota di dje, aunke cu nos a papia di dje ya caba den inicio di e programa pa loke ta trata Festival di Tumba Hubenil, e tambe ta tuma lugar na Capital C. Aña cu ta bini aki, e set-up cu bosan a crea, bo ta duna mucho mas chens pa e por, con ta bisa? Mi ke bisa broma, pa e presenta su mes. Bo ta duna e mucha e chens pa e Pa e, como ta bisa, e participacion tin mas balor ke competencia. Sí. Esey pa nos tabata e esencia di e aña aki, pa e e tumbero of tumbera realisa cu ta su plataforma pa e por crece como artista. Anto cu presenta un tumba no ta djis subi ensenario y canta un tumba. Bo tin e voorspel, bo tin como ta ata cu publiek, cu bo amiga, como ta bende bo mes como artista. Anto esei nos a hasi den setup ku lo tin e aña aki den Capital C. E tabata trobe opservashonnan i elvalashonnan. Ora bo wak Festival di Tumba Hubenil ta alrededor di 3000 pa 3500 hende ta bini riba un djasabra. Anto e e festival ta tuma lugá den dia, basta solo. Anto e famia ta keda sintá den e solo i pa e mucha tambe. E ta un kos ora bo E ta subi e kansa bo, e ta senario drain bo. E ta drain bo. Anto nos a kis pa tin e Capital C pa e airco ku tin e denan i pa tambe e coziness ku bo por krea kuné. Ke ambiente. No, hopi great. Ba m'a gusta e e set up kaminda ku e hopi ta haña chèns di laga nos bisa subi riba e stage promé dilanti di huradonan pa Korekto. e e lèmi broma un rato, Sí. lèmi feel e ambiente komo artista. Korekto. Anto esei m'a gosa pa no ta subi kanta. Danki! Sí, no. Anto baha di kita No. bay bek. Tin un pita show ta tuma lugar y mirando e hobennan cu a keda presenta, bo ta mira cu mi ta kere tin algun di nan sigur cu mirando ya caba e speed cu nan tin cu nan No, ta ta bay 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 broma. Kere mi lo, ta Nan bay ta tal bay cos bay cu bay bay, con ta bisa, make a show Sí, y out of it. Definitely, e self confidence ey sa nos ta traha riba dje. M'a tuma nota di algo, una bes cu nos a papia over di gruponan di carnaval, Den rueda di prensa bo a hasi menshon di djele ku gruponan mester registrá seka bo stan, anto tabata tin un email adrès segun mi ku Pa nan e por apertura. inskribí. Pa apertura Pa ta. apertura, pa partisipá Oké. pa den e marcha di apertura. Oké. Esei ta e e registrashon di inskripshon pa ku apertura, no pa ku karnaval ta via di AGKK. AGKK e pidi Sí, ta ka. sí. Bon, esei ta un ku pa nos a aklará. Bo elekshonnan di reina tantu hubenil Tiener y grandi tambe. Otro añanan mi ta pendiente pa mi Carlton bini den programa pa nos por combersa cu nele. Pero bo tin informacion caba cu tin hobennan cu a inscribi pa participa con e pdk ta ganando? Segun mi a comprende for di dia cu nos haci e rueda di prensa mi a haya un app di henter e team di task force cu e inscripcionnan a cuminsa drenta. Cantidad mi no tin. Laga mi wak precies ta kiko e e app tabata bisa. E ta bisa, hey, reaccionnan a cuminsa drenta. Mi ta corda cu esey tiki cla tabata siman pasa. Nos a, nos a cosa. Si, ta siman pasa. Cu nos a haya reaccion di, di inscripcionnan cu a drenta. Anto, vooral e hecho, mi no ta yanda den un, dos, tres, vooral e hecho cu a anuncia cu e reina y Prince Pancho ganador Adulto e aña aki ta haña chèns pa partisipá den e e Parada de Campeones den na Sambodrome, Brazil. E kos ei a hasi un impakto inkreibel i e animonan a bira grandi. Bo por imaginá bo ku loke ku nos tabata bezig den esaki ta ta kredito na Task Force, na Carlton, na henter e team ku e gana ke men e ganadó di Karnaval di Kòrsou ora nos tin e evento di klousura dia ocho di mart. E tres personanan aki ta den un grupo di karnaval di Brazil partisipando den Sambodroom. Juist. Abo ta keda bou. Unda bai? Ami tin mi responsabilidat na Kòrsou. Pero bo bai kaba. Ma Anto, mi. anto, anto splika pa hendenan komprendé pasobra ora bo splika hendenan ta un evento ku ta start anochi, anto ta sigui bai te den oranan lat di mardugá, anto e kantidat di miles di persona ku ta pará den e e tribunanan pa disfruta di e marcha cu ta henter un happening tin pasobra bo ta paga pa bo bay pero ta un un all in Mi ta tin nos mi ta bisa. tin e honor, mi ta tin e bendicion cu mi ta tin mag di bay riba invitacion di CTB dos aña pasa. Ta un espectaculo increibelmente, un cos cu mi no por a verwacht, mi a maka mi y loke mi por bisa bo ta Ku no ta den lat di mardugá e ta dura. E koi ta dura, e koi ta kuminsá fe ban di seis or, shete or djanochi nai, pa shete or i meinta ainda e último grupo ta pasando ku miles i miles hende den e stadion. Ta un kos inkreiblemente ku brazileronan ta sinti nan asina orguyoso di dje. Ta un bunitesa Increibel y lo ta algo sumamente grandi pa bandera di Corsou Bandera di Corsou ta den un dje gruponan. No, ami ta kere pa pa e organisacion ta algo sumamente great cu nan a logra cu nan por move cu Reina Prins y Pancho y pa nan e chance di participa pasobra mi ta kere ta un un sentimento out of this world ora cu lo bo ta den Sambodromo y cu bo a haña e oportunidad di por di por Ta algo unico. Pa ami ta algo grandi. Sigur sigur. Si. Dos karnaval i turismo. Kiko ta e esfuersonan ku ta wòrdu hasí di bo banda pa laga nos bisa duna sosten na entidatnan manera ofisina di turismo, podisé gobièrnu di Kòrsou pa loke ta trata e parti di Ministerio di Ekonomia ke esena ei pa nos atraé òf sigui atraé mas hende for di eksterior pa bin wak e karnaval. Nos ta Prepará p'e den e format ku nos ta, kiko laga nos bisa falta pa nos ègt ban brenta e karnaval pa bin bin wak? Wak, loke mi a bin ta bisa for di dia mi a tuma over na binti 23 ta ku si bo fundeshi no ta stabil, bo kas ta kòlèps. Anto ami si ta kere ku pa bo por bende bo mes, bo mester tin bo fundeshi hopi fuerte. Na e momentonan aki tin un kolaborashon ekstenso entre FDKK i AGKK ku Ofisina di Turismo pa ku merkadeo di e produkto Karnaval Internashonal. Pero ke ta bai mi ta di opinion ku nos por strukturá esaki esaki i hasi esaki un tiki mihó, mirando ku awor aki hopi esfuerso ta wòrdu hasi dor di gruponan individual ta merkadiá nan mes komo grupo ku bo turista por bin partisipá riba dje. Tur esakinan ta kana paralèl ku otro. Anto, wardando e resultado di e simposio ku tabata tin e aña i esaki tambe tabata un tópiko, mi ta kere tin ku yega na un plataforma ku e mester sentralisá e informashon i asina ta konhuntamente pa via di gruponan individual, AGKK, E fundashon ku ta organisá karnaval, nos tin un plataforma ku e turista ta sintiele mas fásil pa ku akseso di karnaval. Mi tin ku bisa ku Curaçao Ofisina di Turismo ta hasiendo e trabou ekstenso ke men di ora bo bai riba e wèpsait di di Curaçao bo ta haña informashonnan di karnaval. Nos komo fundashon tin e plataforma di curaçaocarnaval dòt kòm kaminda e turista ta yega na dje, pero mi ta Di akuerdo ku e e labornan por wòrdu intensivá pa por tin mas proaktivo houding den merkadiá nos karnaval internashonal. Nos mester krea algu manera un sambodromo òf krea un área manera lèmi kue por ehèmpel JPF kaminda hopi aña kaba bo ta kumpra ticket bo ta pari nan anto bo ta wak karnaval. Nos mester krea algu asini dirigí riba turismo anto Traha riba dje. Ta un diskushon di yes or no. Loke ami ta di opinion ta ku nos tin ku mantene nos identidat di nos karnaval. Identidat di nos karnaval Ta e ambiente ku nos ta tin e ku e stelagenan. ambiente ku e stelagenan. Dus, si ami bo puntra ami, lo bo tin ku eksplotá e parti ei i mira kon bo ta inkorporá e idea ku bo ta bisa di Tribuna. di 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 koredor ei, hinkele den e ruta eksistente pa ku e turista. E ta pasando awor aki pa via di Curaçao Carnival Goes Global. Tin tin e parti ei, pero mi ta kere ku tin espasio por tin mas area di turista mas serka di e hotelnan ku nan por tin akseso einanan pa desaroyá e parti ei. Mi no ta kita tambe ku den temporada di karnaval, foral esun ku ta un tiki mas largu, ku por tin un anochi kaminda bo ta organisá algu asiniki turístiko den kolaborashon ku bovorbelt un chata. Ku nos ta kis koredor, anto e e dia ei ta un evento, manera bo tin un jump in òf un jump off, bo tin un evento turístiko pa tur e hotelnan pa e e karnaval aki ku su marcha riba koredor. Ta ideanan ku bo ta keda dialogá i desaroyá segun ku añanan ta bai. Kon abo ta mira awor aki bo ta trahando ku un un format pa ku karnaval? Kiko ta e kosnan ku nos falta? Menshoná mi tres kos ku na bo opinion bo ta bisa Karnaval di Kòrsou falta pa pa nos ta e karnaval ta sostené su mes. Bo a papia hopi i i i ora bo trese un budget di un punto ocho mi ta bisa wow! Ki ora e ta bira self supportive? Kiko nos falta? Unu, unu. Realisá ku e produkto karnaval ta un produkto ekonómiko finansiero prinsipal pa pilá di pa Kòrsou. Si miéntras tantu nos ta kere ku karnaval, ai den desèmber nos ta organisá karnaval, i bo nos ta bai marsi karnaval ta wòrdu, miéntras tantu ku nos no tin e seriedat pa ku e produkto karnaval, e ta keda un challenge. Dus pa ami, tantu gobièrnu, komersio, Den su totalidat, miembronan di grupo di karnaval, pasobra miembro tambe kier sa ta ora e paga yanüari e por bai karnaval, kaminda tur lider ta bisa bo kuminsá paga poko poko pa nos por bestel i organisá. Esei ta un di e kosnan di mas duru pa un grupo di karnaval, ke men di e responsabilidat ei, miéntras ku nos no tuma e kos ei na serio, nos karnaval ta keda struggle. Dus esei ta e parti di seriedat. E parti ku pa ami ku tin ku pasa ta strukturá organisashon di karnaval. Awor aki bo tin Fundashon Desaroyo di Karnaval Kòrsou, bo tin di Asosiashon di Gruponan di Karnaval Kòrsou, bo tin Aspafiko i bo tin esun ku ta organisá karnaval di Banda Bou. Ta kuater organisashon ku ta kai bou dje paraplü karnaval. Pero si un kos pasa, ken ta verantwoordelijk? E sponsor ku bin ku bo abo bai pidi komo esun ku ta organisá Banda Bou, ami tambe ta bai pidié. Dus kon nos ta yega na sinergia pa un karnaval sostenibel? Pa ami mester bin un organisashon di karnaval, manera ta un kompania, bo tin un kompania Un A, holding. anto bo tin bo afdeling Banda Bou, bo tin afdeling Kabai, bo tin afdeling gruponan, anto por tur ta traha en belang di karnaval di Kòrsou. Dus pa ami e di dos punto ta Strukturá organisashon di karnaval. Dus, bo tin e parti di responsabilidat, di seriedat di e produkto karnaval. Di dos, strukturashon di nos karnaval. Anto e di tres ta e parti, mi no ke yam'el, si, finansiero. Finansiero. Nos tin ku realisá ku karnaval ta birando demasiado karu. No, e, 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 e komersio Ta ganando e creatividad y e hermandad di carnaval. Loke semper a haci nos carnaval bunita ta e hecho cu cuarenta dia largo nos ta topa otro na sede. Nos ta socialisa, nos ta combersa y nos ta crea. Awendia e carnaval a bira mi ta paga nan y mi trahe pa mi bay carnaval. Dat bedoel ik mee met. Un tin en biba mas. Met realisa cu carnaval tin cu tin cu bira un tiki menos caro. Den tur su totalidat. Mientras tantu, bo no tin e promé dosnan i e promé e di tres ta sigui krese bai pasobra no tin un struktura pa bo traha den. I mi ta kere e simposio su, laga nos bisa, e evaluashon dje simposio lo mester, e kosnan ki mester reflehá bèk den dje. Mi ta, e resultado di simposio lo ta hopi importante pa futuro di organisashon di karnaval den su totalidat, den su totalidat. Kon, otro pregunta, kon nos ta hasi pa surpasá e kantidat di partisipantenan ku tin ta partisipando den karnaval. E aki, bo e aña ku ta bini aki anto, Sandy a hasi menshon ku tin mas gruponan hubenil, mi mes tambe ta mir'el pasobra komunikadonan ta drenta, gruponan a presentá nan trahe, meskos tambe pa Tiener Parade tambe, pa grupo grandi tambe, pero den Gran Marcha nos ta na 3500 pa 4000 hende ku ta direktamente enbolbí ku Jum den karnaval. Sorry, mi tin manera un minister ke. No worry, no worry, no worry. Ke yega. Nos tin ba bisa. Salú. Salú. Yes, despues dos toke. Sorry, Shona. No worry. Manchi, kon nos ta hasi surpasá e kantidat di e tambe? Pasobra te ku ainda e último añanan mi ta bai shòp, wak wak grupo mi gusta, Zinga lanta bèk, e lokura di Zinga mi ta bai den dje e aña aki, m'a pasa bon, pero otro aña m'a mira ku trahe di estreno ta mas leuk, m'a bula, m'a bai aden, despues m'a sali, m'a bai alegria despues. Kon nos ta hasi pa krea bèk? Ami ta miembro di Louie Louie. No matter what, subi baha kiko sosde, mi ta den Louie Louie. Sí. Anto, kon nos ta hasi pa nos krese karnaval? E pregunta ku bo ta hasi pa mi, pa mi kontest'é awor aki ta un pregunta difísil. Mi tin tur e dos añanan aki ta pensa mi mes, pasobra ta un promé bia ku mi ta haña e pregunta aki. Pero e dikon mi tin problema di kontestá e pregunta, pasobra ta e motibu pakiko ami i mi hendenan a stòp ku Grupo di Karnaval, Zinga i tambe Wepa. Paso dia ku nos a lanta Zinga i tambe Wepa, ku ta mi grupo di karnaval, nos a lant'é ku e propósito ku nos ta bira a big family. Nos ta bai karnaval no matter what and we are a family. Anto nos a mira e desaroyo komersial ta keda bini ku no e lokual ku nos a bini p'esei. Mi ta kòrda tantu Wepa komo Zinga nos no tabata bai nunka na un kos bistí. Nos tabata un konsepto. Anto e konsepto tabata buta ku nos trahenan por riba su mes un tabata nifiká nèt nèt nada. Pero ta ora ku nos a bisti e trahe blanku, anto e artistanan tabata fèrf nos, anto nos a bira e schilderij di karnaval a buta ku nos a sali e grupo di mas inovativo di aña. Ta ora ku nos a kue e konfètinan Ku wepa, laga nan bai den marcha kombiná ku nos trahe, e kos e hasi, e kos total. Pero awendia e karnavalista a bira ta bai karnaval a base di e trahe ku wòrdu presentá. Anto einanan ta buta ku e hermandat, e echo di famia, e echo di ban krea hunto ta kai. Anto kon pa kambia e pensamentu ei te awor aki mi ta struggle kuné pasobra ta desaroyo e ta. Di un pais, di un pensamento cu ta e narrative bo tin cu bay cambia pa educa e carnavalista cu hey, it's much more than only the costume. Un cos cu mi a nota e aki, sorry, cu mi a nota e aki anto cu ta bay tuma lugar den 2025 ta cu gruponan grandi cuminsa realisa cu nan mester tin un farm system. Anto ku nan mester kuminsá ku un grupo hubenil. Tin te asta bo mira ku tin ta duna sosten na gruponan di tiner. Ken bo ta kuminsá krea un hende ku ta kuminsá biba den e samenhorigheid, e family ei di bo grupo di karnaval. Anto e ta lanta ku esei anto sigui krese kuné. Anto ora ku mi mi biba, lei mi bisa asina aki, den kas di Garcia Santiago, Mi lanta fe mucha chikitu, mi ta krese, enton e grupo sa ke tin kontinuidat. Mi mi biba den e otro gruponan ku tin gruponan hubenil bin ariba, bo sa e ora ku e patronchi ta ei ku ta karnaval ta mancha mi ta wak pasobra e ta lider di mi grupo, anto mancha kiko tin anto nos ta ban traele. Anto bo ta sigui krese kunele. Mi ta hopi kontentu ku e desaroyo, di kurason mi ta hopi kontentu ku e desaroyo ei. Dikon? Dikon? Kue ami komo produkto, manchi, m'a lanta den kas ku mi mayornan tin grupo di karnaval, nos goso. Ta ami ta mi mayornan ta mi ehèmpel. Asina m'a lanta ku den mi sala di kas, kuarenta dia largu bo no ta mira tegel, ta bizonket, glitter ku payèt bo ta mira. Nos tabata hala tur sofá kantu den e simai ta eiden nos ta traha. Ok, ora Aiki ta bai ku banda, e ora nan kabi kibra i desarmá e trailer di banda, tur e drum ku konga ta den sala di mi mama. Dus esei pa mi ta e karnaval. Anto awendia ku e desaroyo aki mi ta mi ta asina kontento pasobra e mucha, e tiener ta komprondé for di trempan ta kiko ta nifiká sede, kiko ta nifiká karnaval, kiko ta nifiká sosiale kontakt. E kos ei pa mi ta e kos di mas importante si mi mira desaroyo di tiener awendia ta konstant TikTok, Instagram, nan ta ni kombersá ku bo. Anto e sosiale kontakt ei ta hopi importante. Dikon mi ta kontento ku e desaroyo? Pasobra mi tabata tin miedu ku aya banda tin gruponan di adulto ku ta propagandá tiener section den karnaval grandi. Anto e kos ei AGKK i mi persona, AFDKK, ta pará kontra di dje i nos ta apoyá e desaroyo aki. Sostené e tiener pa e bai karnaval. Sostené pa tin un grupo hubenil pa nan kana e farm system ei poko poko bin ariba pa tin e oportunidat. Esei ta un dje solushonnan pa tin kresementu den e parada adulto aki un par di aña. Bo ta haña chèns awor aki pa bo konsientisá pueblo di Kòrsou e importansia di karnaval. Kiko lo bo bisa un persona kon importante karnaval ta pa nos aki na Kòrsou? Karnaval di Kòrsou ta asina importante riba diferente aspekto. Laga nos kue e aspekto humano, e aspekto di ora bo tin karnaval di Kòrsou, e nos ta hasi wega over di dje, pero nos ta bisa ku ta e dianan ku tur hende ta ameno ku otro, tur hende ta gosa ku otro. Si bo wak kon stelagenan ta wòrdu opgebou den dos tres dia, si bo mira e e sociale vermogen ku karnaval tin pa laga nos realisá ku bida ta muchu mas ku traha, gana sèn, kumpra kas, outo i i material, e ta hopi importante pa bo tin e sociale hum kontakto humano. Hopi importante. Fuera di esei, karnaval ta un produkto pa nos lokal i internashonal turístiko. E ta kaminda turista ta bin no solamente pa mira nos grupo karnavalnan krea, pero e ta bin pa mira nos pais. Ta p'esei nos ta infantisá e proyekto di e cupnan pa tene nos pais limpi, pasobra ora ku e e turista yega, si abo tene nos pais limpi, e ta bisa, wow! What a great island besides carnaval. Dus e aspecto ey pa mi ta carnaval ta hopi importante. Carnaval ta sòru pa un impacto economico, financiero y mi ta pidi tur hende bay berekene di mas cu cincuenta miyon durante e temporada di januari, februari di carnaval. Simpel voorbeeld, bo bisa 4000 hende ta participa den Gran Marcha. Awe dia pa bo Pa bo partisipá den Gran Marcha ta entre 1500 ku 3000, 3500 bo ta paga. Bo kue un promedio di 4000 hende na 1500 mes ta kasi seis miyon na parada di adulto so bo a zeta om. Min bai festival di tumba, festival di tumba hubenil, elekshonnan, jump in, jump up, aktividatnan komersial di kompanianan, personeelsverenigingennan, bin bai stelage, bin bai airticket ku ta bin Kòrsou, impuestonan ku ta wòrdu pagá na aeropuerto, hotelnan, outonan ku ta wòrdu di boek, so un bes bo ta yega kuarenta, sinkuenta, sesenta mion. Dus e impakto finansiero ei ta hopi grandi ku ta zòrg pa mikro-ekonomia di Kòrsou drai. Ki mi ke men ku mikro-ekonomia? E karpinté, e e barbero, e outoverhuur, e e generator company. Ke men ga zo maar door. Ta un kos hopi grandi. Dus e tin asina tantu tengla ku ta positivo pa nos isla ku nos mester kuminsá tuma e produkto karnaval na serio i prepará p'e na ora. Pa finalisá, djis un par di pregunta kòrtiku, sí, no. Lei mi yama nan asina aki. Ontheffing di belasting pa material pa gruponan di karnaval? Sí. Den un of otro forma, sea koriente of gasolin, un fee, un facility charge pa ku karnaval? Ami tin mi karnavalbelasting. Sí. Sí. Nos ta leu pa por logra e koning? No. Nos no tin niun tiki leu pa logra nan. Pero e pregunta ta si of no. Juist. Manchi thanks. Danki di por a bin un ratu. Tin cierto temanan cu nos no a toca, pero mi ta kere den e prome conversacion cu nos hiba aki e puntonan mas importante nos a papia over di nan, cu ta e parti di con grandi carnaval ta pa nos akinan na Corsou y cu tin bia tiende no ta realisa manera bo a haci con te awor in a nutshell cuanto, laga nos bisa, ki e spin-off economico ta. pa Carnaval di Kòrsou. Tur klase di éksito. Masha, masha Sa ku danki. porta serka nos ta brí tantu aki pa loke ta trata den ambiente ku Louie Louie tambe na Korant Extra pa por duna promoshon na eventonan di Carnaval i na e momento ku bo tin mester di nos pa podise trèk orea, hala atenshon pa algu ku tin ta sosodé ku ta relashoná ku Carnaval. Anto nos ta ei pa kontribuí pa huntu ku bo tambe traha pa nos huntu yuda engrandesé Carnaval di Kòrsou. Masha masha danki pa e oportunidat. Mi ta hopi great. Ban organisa karnaval e aña aki tambe ku e mesun animo, ku e mesun amor den un esfera di Pasku ku Aña Nobo aki. Felis Karnaval. Danki Manchi. Nos ta kombersá ku Herman Manchi Harms Pa loke ta trata Fundashon Desaroyo Karnaval Kòrsou, un entrevista basta interesante kaminda ku basta informashon a keda kompartí i kaminda ku abo tambe un tiki mas in depth por haña informashon di kiko ta biba rondó di henter e organisá karnaval ku no ta djis sinta riba un stul kanti kaya wak e marcha pasa anto disfrutá anto ba pasa bon anto ba lanta i bai kas. Karnaval tin hopi kos den dje. Ban pa un break kortiku ora ku nos ta bek klousura di nos programa di awe Den Ambiente ku Louie Louie. I ku bosnan Louie Louie. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Explore the fun, Fun Miles. I ku bosnan Louie Louie. Bon! Dje forma aki nos a presenta otro edicion di Den Ambiente cu Louie Louie. Bo mesa nos afspraak di tur djaweps anochi, shetor. Bo por ta den sintonia riba e plataforma di Extra trantu e pagina di Facebook Extra Curaçao como tambe e canal di YouTube di Extra, Extra Curaçao. Mi ta spera cu bo a disfruta y pasa bon durante di e programa aki cu bo a ricibi hopi informacion durante di e programa. Tabata un placer pa clausura nos podcast di awenochi. Nos ta bai laga bo mira tambe un after movie di dos siman pasa, tres siman pasa, cu tabata tin e ambiente di open house na Beton Industrie na Brievengat. Ata aki disfruta di e after movie di dje y laga nos bisa te otro siman djaweps, shetor djanochi. Nos tin compromiso cu otro pa di e forma ey bo disfruta di otro edicion di e podcast Den Ambiente cu Louie Louie. bosan nos no por hasi dia aki un dia eksitoso. Dus bo mira esaki nos ta hasié pa bosnan i ku e sosten di bosan nos por kier hasi tipo di eventonan asina aki. Nos ta gusta duna bèk na nos pueblo, nos ta ei pa yuda kaminda por, anto ku boso sosten nos por sigui hasi mas. I ku bosnan Louie Louie.